le pangcheng pon nang bujo. Oh, sir, dak le pangcheng pon nang. Chok dak penta, dan te. Dak hem abang ave ma lo ho. Oh, ma lo ho. Oh, netum di sir ho. Eh, kalang ma, nangtum bo, to, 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 dak pu nangchongni thayo. Dokorli nangtum pine kam dotong abang ma pima to, than tha to. Eh, netum la non malom corona ahur aphan vaccination camp dobom lasi laso alam masi kevang. Ai korli pulote nangtum ke nephan ke biji nangpi aphansi kevang lo bo. Lapulote government order lo ke yo. Kalang lo sir, government order pen anta kalilang, ha Narendra Modi pen ahukum pensi non netum ladak kevang nanglo sir. Oh no! Accha sir, nang pine a-job klem ma sir? Klem. Kopi a-job ne sir? Eh, ne ma, dak rong school a-master diyo. Lote sir, nang laso vaccine chipi nangvekpo bon, kalite sakuri ke pending chekpo. Certificate ke paklang nang mati sir ho. Ahok lo sir, pulote nangli ke chipivek nangkokpo. Athe nangli ke inut government asakuri klem abang pinak lo mati. Chipi nangvekpo ha. Chipi nangvekpo. Accha, ne nanglitum aphan ison lam nangthande chokji ma. To putha, pi alam ne sir ho. To alam mang ala pulo. Ne abang ke vaccine ke ne ke chipipelo pulo, lasi. Ne abang ke certificate le namlong pulo, nang namdun rongpo pu alam lo. Oh no! Son lo nangli mathapo. Chok ke chok. Sita lake isi secret alam mandet pu. Choklo ti lahai itum bahai ni angbong ke mati ho. Choklo to. Ko-an ne la ador abang e pui ke. Ador abang ke to. Suri isi la nang pine he. Choklo ti suri isi ke ho. Neta nangpipo non amatsi nang kelongpon phitpo, athe nang edam tem ta helo pi mati sa sujun hon longponpo. Dei. Oi, oi, la, la. Ta yok pha thang dei laso alam abang ke. Ta choklo, choklo, choklo. Ne nangpipo dei. To na hala, certificate lo. Sir. Oh, sir. Oh, doctor atum. Ne ke la certificate long-etlo pon he. Hang akisung avelo bo. Hang a-problem avelo ka? Ave ke avelo. Ave nangkokji. Thik ke tangka si nang nangtangdetlo ke mati ho. Eh, ko tangka do ning pulo ke. Ne ke thang a-problem avelo ke non ke di, di koli. Avelo. Oh, thank you de. Ne ke certificate ta longchitlo po pini ke. Ne ke vaccine chipi yok plot lo ke non ke yo. Vaccine jongsi ne chipi pulote pining herlang ne ke asakuri kejon ta adormaha ta chiklo jon ni velang achodeng nun long. Mo ke ne ke WhatsApp te kosonlo. Avelo map thurpo ne ke avelo lake. To choklo ta non ke me bigalam lo lake chipi yok plot lo jo. Wah. Oh, komarli, poisa. Oh. Oi, tonte sir, lapu-an sir, damthu lang. To, to, to. Dung kedam, kedam nai dim dun lang. Oh, to, to, choklo to, dei ho ante. Koli. Oi, mehai, mehai nang bang do ma ko? Dong sir bo yo. Oh. Oh, dak e, chongni tha yo. O ko mehai na, non malom khobor chini ma chinine ma ho? Chinine te ang sir, kopi akhobor ko ho? Kopi akhobor lilo, non malom he ko, vaccine chipi neng tho. Rong arlo nanglutpak nanglutpaklo police atum. Ai ko anta la vaccine chipilo pulote. Thi bang do-o pute ma ko. Chinine detlo ko mehai, anta itum ke chipidun nangvekpo bon ko. Eh ko lahai leng ta, hor jun rong nang hu. Ne glass anam po hu. Oh, to, to, jun rong ante da. Nang hu. Ho, kong sir ho. Thang er corona ason la chipi nok nai lo neke lahai vaccine chipi tap te lo. Ante. Ong bo de ha. O ta. Arnam punang ne lo bo. Punang ne lo lahai to. Jom bom de. Dokpi bo ko mehai ahor ta. Chicken le nang ta. Wek ko mehai. Neke hengpik an lo ko un-e lo. Araki pik an lo. Chicken ahor si van tan le nang e. Ne ta lo ti kong saru araki lon ta. Koson ko mehai ante itum non ke. Bang vaccine nangpi atum vanglo pulote koson ante itum e. Che, kong sar ale matha lama teng rop rop lo ko. Mo laso biji chipidetlo pulote. Mo thilo lo pulote latum mo adai che-enji ma. Kong sar lahai lilo. Juna juna ho. Dak hem soro bang me mal ho. Ong sar. Pilo ko mehai. Biji pi atum me bang le ko. Kanang bo ko. Kanang. Hei, ko bang atum hor ke yun bo. Hei, kong sar, biji pi atum ma lo ko kanang bo. Kanang. Ay, oi, so. Oi, lake New York tong ter bo yo. Une lo bo lake. Hello, kong sar lake. Ote yo. Datang si vang pong le yo. Piang ne lo bo sar lake. Ka-injure tanglo le. Piang ne lo da. Kopi ne muni ta doctor tu vang plai karum nang lang phangdom phang tingkok ne pine piang ne lo bo sar. Piang ne lo da. Dah, damlo na. Mo pine pine ader polo. Pini an ke jok chilo. Corona biji vaccine chipi-ok lalo. Lasi rat atum, nangtum jongsi corona biji ha vaccine jongsi chipi selet opote arpong tong tong, nujok tong tong, kalite keso chekrong de chekrong, la chonalo, kardom.